Hanjanglangso Dairy Farm alongle kidam tang pharu kriser kebra troxy kebra pho mate 1975 aninkan society pen raipondo na pen kidam tang ani dairy farm alo sai ka chut kije phanta mondalo tum pen Hanjanglangso rar phan chuklem non pojok Hanjanglangso rar tum sai chuklem bomno bonta nonapor hud inut Parvati Modi pobang phi dairy farm alo nilongle lepen patta ta du putena jok Parvati Modi lepen Hanjanglangso rar tumang bong chihuri sai son si dolo bangso dairy farm alongle lake kedam tang pharu kriser kebra troxy kebra phoni kan mate 1975 aning kan pen phusar phisar tum ki railong de lakini tum Hanjanglangso rar tum si longbek nangji pura Karbing long Thomas Council CEM Dr. CEM Ronghang long sai ke claim long Japan allotment endam lo na pen CEM Ronghang sang ho hin pen stame allotment idon lo na pen la sorong le lake nang itum si dolong bek pupon si ani pathe dun lo sang ti di pen project terang Karbing long